valitsus suretab sulle. Teadusel on uusi saavutusi, mida me veel ei mõista. Püramiidid, kiviringid, iidsed pühamud, kas sfinksi all on salakamber, kus hoidis Hitler oma ajamasinat. Muutud võrk hõljus toas, väikese insener kummardab hõbedest vaaraud. Ruumust leitakse salapärased varemed. Levitatsiooni võimalikus alkoholi joobes. Tesla põhjustas Tunguusi katastroofi. Ja lingi avastasin Castaneda listis. Teadlased võivad ilustada mammuti. Ei, mina ei usu. Arvuti pandi lugema inimese mõtteid, illuminaatide sümbolism. Seina peal seisavad pildid. Naabri Elmari ravipildid.